Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Udah lama ya nunggu, Be. Maaf ya. Kagak, gue juga baru datang. Gimana? Hari ini dapat pelajaran apa? Udah puas ngelampiasin emosi lo mukulin orang sama Puun? Ye, ditanya sama babenya malah diem. Dapat pelajaran apa hari ini? Kesabaran, Be. Tadi saya baru aja belajar sabar dari kakek-kakek tukang parkir. Kesehatan oleh Allah. Amin. Kamu juga ya, Nak. Semoga kamu juga dilindungi Allah. Amin. Ya udah kalau gitu, Kek, saya pergi dulu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesempatan gue kabur nih. Tapi gue. Ya nggak ya? Nggak usah, aman. Ah, oh, ha, Ada Pak Husin. Bang Husin di situ lagi apa? Itu tanamannya ada yang layu, jadi lagi mikir kudu disiram atau dipotong gitu. Oh gitu. Bang Husin. Ya Rika. Entar kalau udah kelar ngecek pohonnya si Ani, jangan lupa cek juga ya pohonnya si Rika. Ya Rika. Jangan lupa Bang, disiram juga ya. Iya Rika. Apa gentong? Bang Husin, sekalian ya. Tuh, pohonan yang udah layu-layu, abang petik, udah gitu abang buang. Ya? Iya. Ya. Wah, nampaknya piring kok lain lumayan Jun. Pak, piring-piring yang iko tolong dibungkus Pak ya. Ambil 2 lusin. Ya. No, Ger, mending lu berdua jangan kesana dulu deh. Bukannya apa-apa nih. Gue takutnya abah saya tahu. Apalagi kalau misalnya abah saya tahu kalau kita tuh sengaja ngerjain Fatih. Ngerti lu berdua? Ya udah kalau gitu Don. Gue sama Ronald nunggu depan aja ya. Ayo. Apapun bakal gue lakuin. Asalkan Abah Said mau jadi guru gue. Makasih Pak ya. Sama-sama. Mana tuh anak ya? Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Udah lama ya nunggu, Be. Maaf ya. Kagak, gue juga baru datang. Gimana? Hari ini dapat pelajaran apa? Udah puas ngelampiasin emosi lo mukulin orang sama Puun? Ye, ditanya sama babenya malah diem. Dapat pelajaran apa hari ini? Kesabaran, Be. Tadi saya baru aja belajar sabar. Dari kakek-kakek tukang parkir. Terus bagaimana? Marahnya udah habis, apa masih ada sisa? Justru sekarang saya ngerasa bersalah, Be. Saya malu udah gak sabar sama Om Racing dan temen-temennya. Padahal kan mereka udah niat mau berubah. Alhamdulillah, akhirnya si Fatih dapat pelajaran indah nih hari. Ayo Tih, kita balik. Udah mau maghrib nih. Ayo, Be. Iya, sampai lupa gue. Besok lu siap-siap. Gue pengen kasih pelajaran lu jurus pukulan. Alhamdulillah. Siap, Be. Saya siap banget. Insya Allah saya siap lahir batin. Iya tahu, tapi besok bukan sekarang. Iya, Be. Nah, terus gue ingetin lagi, latihan besok tuh rada berat. Insya Allah saya siap, Be. Be. Onde mande. Siapa pula yang ikut di belakang Amboko? Oi, capeklah kalau ah. Jangan sembunyi-sembunyi di belakang Ambo. Untuk apa Waang mengikuti Ambo? Aba, terima saya jadi murid Aba. Ambo tidak berminat mencari murid. Aba, saya mohon, terima saya jadi murid Aba. Sekali indah, tetap indah. Please Aba, terima saya jadi murid Aba. Indah keci Ambo. Baiklah. Kalau Waang bisa ngangkat kardus iko, Waang baru bisa Ambo angkat jadi murid Ambo. Baik, Abah. Mulai detik ini, Waang jangan pernah mencari Ambo lagi. Abak! Sampai kapanpun, saya akan tetap cari Abak. Sampai saya diterima jadi murid Abak. Allahu Akbar. At-tahiyyat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Roman-romannya jamaah musola nggak seramai seperti biasanya. Iya, Be. Ini gara-gara Om Racing dan anak buahnya belajar ngaji di sini. Jadi warga pada takut ke musola. Fatih, racing itu adalah sebuah tanggung jawab yang diberikan Allah buat elu. Tapi elunya nggak mampu jalaninnya. Iya, Beh. Insya Allah nanti saya bakal ajak lagi Om Racing sama teman-temannya ngaji. Bagus kalau gitu. Tapi Beh,